Kita buka ya. Wow, wow, wow. Wow. Lompat deh. Ini nih. Wow. Apaan tuh ya? Assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi di Kanja Kinara Channel. Hai, kali ini Kanja mau buka Kinder Joy. Kanja baru dapat dari Pak tuanya Kanja. Apa ya kira-kira ya? Kanja udah nggak sabar nih pasti. Jangan kayak gitu dong. Ini dia. Oh iya, sini bukain sini. Oke. Ini ganti dulu. Wow. Satunya mana coba? Ini. Ini coba lihat. Sini coba lihat. Wow. Hai, foto. 1, 2. Ini dulu. Oh iya, buka dulu ya. Oke deh. Hanya bisa nggak bukanya? Bisa. Ini dong. Aduh teman-teman, agak susah nih. Kita buka ya. Wow. Lompat deh. Ini nih. Wow. Apaan tuh ya? Itu dia hadiahnya. Apa tuh? Apa ya ini ya? Hah? Mau buka lagi? Yang ini nih. Sebentar, kita lihat dulu ya. Ini apa kira-kira teman-teman? Oh, oke. Sepertinya ini. Oh. Teman-teman. Oh ya, sebentar. Ayah lihat dulu. Oh. Masih belum mudeng apa ya? Oh, sendok. Sepertinya untuk golf. Oke, sini. Sekali lagi ya. Kan ya. Kinder Joy. Buka ya. Apa ya? Apa ya? Penasaran deh. Coba adik buka. Jangan. Wow. Wah, boneka kecil. Wah, lucu. Boneka kecil. Wah, boneka lucu. Wow. Waduh, ini dia. Kanja dapat boneka kecil. Wah. Coba kita pasang ya. Gimana caranya nih, Dek? Coba lihat. Mana tadi? Oh, ini ya. Coba kita lihat dulu ya. Seperti apa ya? Kita lihat dulu. Oh. Jadi wah, iya. Ini gitu. Oh, itu coklatnya mau. Ya udah, Kanja mau mainan dulu ya. Oh, ini mainannya Kanja yang sebelumnya nih. Tuh. Lucu ya mainannya. Oke deh. Dadah dulu sama teman-teman. Jangan lupa. Oh iya, terima kasih teman-teman sudah komen
subscribe. Dadah teman-teman. Assalamualaikum.